Moja mama i tata žele biti sami. Zatvaraju vrata, kriju se u dani. Od mene se nešto krije, od mene se beži. Mama kaže, još si mala, a tata se veže. Šta se to odigrava među njima dvojma? Ja to nemam pojma, zbilja nemam pojma. Moj dečko mi kaže, nećemo u kino, idemo kod mene da nam bude fino. Tome se ne uči ni u jednoj školi, da ga pitam šta mu je, kaže da me voli. Šta se tu odigrava među nama dvojima, ja to nemam pojma, zbilja nemam pojma.